Bonjour, je suis Arnaud Favier, directeur adjoint de la Cité des Rocheuses et représentant des diffuseurs au RAFA. C'est avec un grand plaisir que le regroupement artistique francophone de l'Alberta, les membres du réseau de diffusion albertain, Radio-Canada Alberta, avec l'appui financier de Patrimoine canadien, Musique Action, Alberta Foundation for the Arts, Edmonton Arts Council et la ville d'Edmonton, vous présente la série de diffusion numérique Visitar. Nous poursuivons aujourd'hui avec une peinture sous l'influence de la plume du Nord. L'artiste Sabine Lecormeau et la poète Pierrette Requier vous préparent une place au cœur de leur studio en ce temps de pandémie. Pierrette a grandi sous le grand ciel bleu, dans un petit village du nord de l'Alberta français. À l'orée de la forêt boréale, son enfance fut baignée dans les deux langues de ses grands-parents de l'île de Jersey. Sabine a grandi dans un petit village des montagnes savoyardes, dans une maison où passaient des amis du monde entier. L'unique langue parlée était le français. Toutes les deux partagent une enfance qui leur a permis de rêver en toute liberté et de devenir les artistes engagés qu'elles sont aujourd'hui. Sabine et Pierrette tissent devant vos yeux deux disciplines pour en faire une œuvre d'art singulière, une vidéo qui fait l'éloge de leur terre commune, l'Alberta, et de leur amour pour leur langue maternelle et adoptive. Très bon spectacle. Je suis née artiste. Cela fait 30 ans que j'habite en Alberta, à Calgary. Mes racines se trouvent dans mon art, dans chaque peinture, vidéo ou installation. C'est dans mon espace créatif que je me sens le mieux. C'est là que je cultive mes racines. C'est au pied des montagnes que je suis chez moi. Je documente le monde, un moment à la fois, une peinture à la fois. Chacune de ces peintures est en fait l'histoire d'un moment où je suis sur Terre. Les couleurs qui coulent sur mes papiers blancs forment la géographie de ma vie. Ce qui me fascine et m'interpelle, c'est le mystère du devenir. J'aime être, le monde, vivre sur cette magnifique planète. J'ai été conçue il y a 72 ans, dans une nuit étoilée d'un solstice d'hiver. Je me suis nichée dans le sein de Mom. Mom qui aime Dad et Dad qui aime Mom. Mom lui a écrit un poème, son seul poème, avant sa lente mort de cancer, avant que l'Alzheimer lui arrache tous ses mots à elle. Ta main, c'est mon soleil d'enfance, le souffle où tout mal s'oublie, ma foi, mon espérance, mon amour, ma vie. Je suis fille du vent des grandes prairies canadiennes et femme de ville. Je suis devenue la poète officielle de ma ville, la lauréate. On avait nommé mes écritures « Plume du Nord ». Moi, j'écris « bilingue ». Née quatrième de 11 enfants, on ne s'occupait pas beaucoup de moi. À 3 ans, je vivais dans un corps robuste et parfaitement en vie. Mes mots ont commencé par de simples sons, dans un grand dehors. Accroupie là seule sous le ciel bleu.
Je me rends compte de mon souffle et du rythme de mon cœur qui bat. Et tout autour de moi, le vent chuchote dans les feuilles, fait vibrer les herbes hautes où j'aime aller me cacher, m'étendre sur le sol, humer l'humus. L'humus, cette couche vie de la terre qui nous reprend tous un jour, d'où nous provient toute nourriture. L'écriture, la mienne, la vraie, ma poésie, ne m'est venue qu'à la mi-vie. Ce fut un long et lent retour à mes sources, à mes souches. Un coming home, which I couldn't wait to leave. Puis des fois, il me prend une envie folle de sauter dans mon char, puis de faire les 5 heures de route vers le nord. My signature poem, Sketches of a Return. In half sleep, that yearning for home, for what is known deep in the bones, as visceral as the smell of Mum's baked bread, for the soothing and familiar. Is this familiarity something we make up or reinvent for comfort, or to heal a homesickness rooted way, way back in the settling of this vast land? The return opens its arms at sunset, in a color wash of blue, under a wash of pink, spilling into a sky full of mauve, in the slowness of the sun's long arc, sinking and rising again in the morning, and what goes on under pond surfaces, hinting at the coming of spring, at the long, long light of our summer nights. There is something always too big here. A long, low cloud breaks the dread of flatness, open to all of heaven. Ponds hold pieces of sky. The snow pulls the prairie open as far as the eye can see. Que du blanc, que du blanc, que du blanc à perte de vue. Thin trees write this place. Nous avons été greffés sur l'arbre mince des prairies, souches simples et effilées au couteau du vent. Je suis enfant d'enfants de pionnières, de cette première vague de colons blancs, d'immigrants de France, qui sont venus s'établir en Alberta en 1914, on a once so-called useless land, later touted as the last best West, where waves of newcomers were lured to settle on surveyed lands, surrounding that mighty Peace River. Oui, allez ouest, il y a là des terres pour pas cher, puis les choux viennent gros comme ça, puis les carottes longues de même. Ouais, depuis Montréal, fortement encouragé par le père Giroux d'aller peupler l'Ouest pour contrer l'influence des Anglais, les protestants, pour évangéliser, éduquer, ils sont venus de l'Est à l'Ouest en train, en bateau, the Northern Echo, puis à destination en wagon, tiré par un bœuf. Travailleur au Dominion Land Titled Office, mon père en a vu des pauvres gens se faire malmener par les gens les plus fortunés. Oui, puis il paraît que l'évêque, il mettait son mot là-dedans, lui, tout. Se faire repousser sur les terres les moins arables, se débrouiller avec leurs quelques mots de broken English. Certains colons se sont sentis bluffés.
Mais une fois rendu là, il n'y avait pas à en sortir. Certaines dames des alentours me racontaient que mon pépère, c'était un vrai gentleman, lui. Un homme instruit. Il nous aidait avec nos papiers, on n'était pas tellement instruites, nous autres. Lui, il handlait jamais le monde de travers. La devise de mon pépère, on est ben tous du monde. Moi, je voyais pas la différence entre les Français et les Anglais, les Écruniens et les Allemands, les Polonais et les Indiens. Voyons, dans cette grande plaine, il y a bien assez de place pour tout le monde. En 1915, le gouvernement albertain ramène à l'ordre les enseignants qui se permettent de faire trop d'explications en français à leurs élèves. Une motion adoptée déclara that this house places itself on record as being opposed to bilingualism and in favor of the English language being the only language permitted to be used as the medium of instructions in the schools of Alberta. Dès leur frêle début ici, many mother tongues went limp. Like a root-bound spider plant in dire need of watering, like tongues hung as if caught in frayed twine-tied macramees, nubs, knots, loose loops, words, swallowed words, falling. Leurs mots se sont échappés comme des plumes dans le vent. Puis d'autres qui fitaient plus ici se sont inventés, se sont lentement incrustés dans le sol. Et un dialecte du Far West fut. J'ai longtemps essayé de séparer nettement mes deux langues pour les bien écrire. Mais venant d'une famille où on parlait tout le temps les deux langues à la fois, comme nos grands-parents jerseyais d'un côté, and those who went American then came back via Saskatchewan for more land for their cowboy sons, je dirais que je les ai héritées honnêtement, mes deux langues affectives. Et après m'avoir fait dire plusieurs fois, dis pas que t'es bilingue, dis que t'es française, j'ai prononcé ceci. I am a dyed-in-the-wool bilingual. Je suis une pure laine bilingue. J'aime qu'il y ait en moi ce dialogue constant. La joie de me perdre dans les méandres des jeux de mots, de traduire, la curiosité de trouver le mot juste, ou non, le privilège de considérer de deux perspectives, de considérer les choses de deux perspectives innées à la fois, et surtout de prendre conscience que toutes les langues qui se parlent encore aujourd'hui sur la Terre sont toujours en évolution. C'est nous qui l'inventons, la langue. Quand un mentor m'a surpris en session d'écriture, a lu 3 de mes poèmes à haute voix, validant le ton et la cadence de mes écrits, le prenant comme exemple, je me suis appliquée à standardiser mon dialecte du nord de l'Alberta. Et quelques mois plus tard, mon premier recueil, Details from the Edge of the Village, a vu le jour. Et vite, on a publié une 2e édition. Et par après, devenue représentante littéraire du RAFA, je me suis donné le challenge de traduire tous ces poèmes en anglais. Je voulais aller voir comment ça marcherait. Puis j'ai osé performer ces petites proses un peu partout. Alors, je vous en offre un maintenant. C'est « Ghosts ». Quand le vent hurle toute la nuit, quand le matin, ça me graffigne dans la gorge, que j'ai la tête grosse et le nez qui brûle à cause de l'air si sec
puis je veux pas me lever, c'est là que les ghosts de mes ancêtres m'arrivent, ils m'arrivent plaintifs. Et à travers leur fracassement de vieux os, j'arrive à comprendre qu'ils veulent que je parle pour eux. Mais comment? Comment raconter ce rien? Il n'y a pas grand mot pour dire leurs moins que modestes arrivées, sauf quelques petits bouts d'histoire que m'ont légué mes grands-parents et une trail dans la boîte dans la grande plaine à n'en plus finir. Ça fait que je vais m'asseoir dans leur quarter section au beau milieu d'une smudge pour empêcher les maringouins de me rentrer dans la bouche. Puis je me creuse le cerveau. Puis ce que je trouve, c'est bleak. Je trouve un creek, un slough, un de leurs chevals se piler sur la langue, l'arracher net. Toutes leurs vaches mourir de swamp fever. Et puis, dans d'humbles shacks, mes arrière-grands-parents s'éteignent silencieusement, comme ils sont venus. Au bord du champ, une lignée d'arbres, souches simples et effilées, au couteau du vent. Comment parler pour eux? Écouter, entendre les murmures de mes vieux à travers les branches. A poem from Details from the Edge of the Village. Waves. In the chill wind, the air is restless with mes revenants. Burial hasn't kept the ghosts under or put them all to rest. At least not the great-grandfather, the one without a headstone, who floats up and waves jerkily, crazed with fear, white as a sheet. Seems his tongue got cut out too. This ghost looks as if he's been too long adrift at sea. He softens, as I foolishly wave back. I want to let him know, I know you were here. Enfin, à force de performer mes petites proses poétiques en français, un deuxième grand projet s'est subrepticement insinué en moi, m'a amené à fouiller l'impact intergénérationnel du mutisme chez nos mémires, à entreprendre la tâche de faire repousser une langue refoulée, enfouie, creux, d'Europe et d'ici à la fois. J'allais écrire dans ma langue du Nord, ma vraie. Cela m'est devenu une charge physique. J'ai fait un rêve érotique. Une jeune femme souriante me fixe, effleure ma vulve avec une plume. Puis pas mal ébranlée et fébrile, ce n'est qu'en fin de journée que j'ai pu acquiescer. Oh, je dois faire quelque chose de défendu. Faire repousser, as in, grow a tongue, woman. Ouvrir mes lèvres wide. Speak out loud. Donner naissance à nos mots femmes. Our mother tongue. Yes! Par amour, par reconnaissance, envers mes mémères tues. Le faire, calice, oui, faire ça, par plaisir. De cette vague d'éros femme à femme a abouti ma pièce de théâtre Les blues des oubliés. À l'époque
les femmes n'étaient pas encore considérées des personnes avec des droits. Du plus profond de moi, je voulais crier. Si mes mères avaient mis au monde la population blanche des prairies, puis c'est pas rien, ça. Elles enfantaient sans soin, risquaient la mort à chaque fois. Certaines n'ont pas pu tenir le coup. Si l'on écoute, on les entend dans le susurrus des branches de tremble. Leurs voix s'entrelacent, des milliers de petits cœurs qui battent à l'unisson à la moindre brise. Il y en a qui ont toffé, comme des pissenlits, comme des chardons. Des femmes comme ça ne se fait plus. So I continued to search. Je suis devenue chercheuse. I found in the few artifacts left behind mere traces, baptismal certificates, on both the theme of near death at birth. I placed these sur la patine de mes recherches, thin wafers of the past I take and eat. Out of these scant time-yellowed traces, out of meager materials, I conjure up poems the way my people did with almost nothing their life, every scrap used. Je vous ai cherché partout, mes mères, dans vos boîtes à guenilles, vos sacs d'orteils, vos paniers à tricoter. Puis comme vous, j'ai enfilé mon aiguille pour raccommoder le tissu usé à cordes de vos vies dures, pour raboudiner les bouts qui manquaient dans vos histoires. J'ai voulu broder autour du col râpé de vos vies de colons, épuisés au bout comme mes crayons que j'affilais presque jusqu'à l'efface. Vous faire de la dentelle, avec les fils qui s'étaient effilochés, pour vous faire sourire mes mémères maganées, vous qui aviez œuvré dans les blues de l'oubli de soi. J'ai voulu raccommoder vos cœurs de mémères maganées, vous qui aviez tellement accommodé, raccommodé, consolé, nourri, bercé. Tout ça pour vous, vous qui aviez semé les roses de l'avenir. Sans vous, vos bras, vos mains, vos corps, vos seins, vos pieds à terre, on ne serait pas. On ne serait pas là. Ces femmes s'appelaient Anne-Marie, Annie, Marianne, Janine, Evelyne, Victorine, Victoria, Delia, Urania, Alberta, Rose aimée, Rosanne. Roses, wild roses all, Rosa acicularis, volval whirls in the warmth of summer sun. Oh, fragrant blossoms and thorns. J'ai bien vu que votre couple était attelé à des gros lots d'exigences. Efface puis recommence. Efface puis recommence. Chaque jour, les tâches s'en relâchent. Elles m'ont enfin parlé, les femmes. Ouais. Ben, en s'installant sur les terres vierges, just for the taking,
On a dû vivre à vif, hein? Au son de métronome de la survie. Nos hommes étaient harnachés à charrue à prouver leur quarter section. We pulled roots, broke land, picked rocks, dragged stone boats, dug dugouts, hauled water from the creek. Mais il fallait travailler ensemble pour s'arracher la vie. Puis, on vivait sous les règlements de l'Église qui ne matchaient pas trop bien avec nos règles pas trop régulières, avec nos corps de femmes fertiles. Comment voulez-vous suivre à la lettre les règles de l'Église? Hein? Comment jouir de moments d'intimité, de répit au fond du lit, entre les draps, se laisser faire l'amour. C'est, prêchait le prêtre du haut de sa chair, le devoir de la femme de renouveler le berceau à tous les ans. Ah, ô Sainte Marie, je vous en prie, pas un autre petit. Puis en fin de compte, on acceptait de faire de la place pour cet autre petit-là qui s'en venait. On faisait un autre batch de couches. Puis oui, la femme, elle avait un petit devoir à faire le soir envers la head of the household. Lui faire ramasser des fils forts pour défricher. Puis des belles filles pour faire des bébés. So, baby boom, baby boom, baby boom, boom, boom. Fueled by the West's rough-hewn optimism. Le boom de l'après-guerre. Alberta's boom and bust. J'ai été chanceuse d'être née une boomer, moi. Parce que j'ai eu accès à la higher education, aux freedoms, la belle liberté de la woman's liberation. J'ai pu me lancer dans ce dont je voulais faire de ma vie. Puis me relancer à la mi-vie, quand l'écriture m'a surprise. Je me suis créé un différent rythme de vie et je me suis encore une fois engagée au meilleur de moi. Mais surtout, j'ai eu de la chance d'avoir été infusée de la ténacité de ces femmes, de leur débrouillardise, leur inventivité. Et surtout, ce pouvoir de toujours recommencer chaque projet à partir de presque rien. Ça fait de moi une écrivaine osée, capable d'aller jusqu'au bout, de me laisser prendre à part entière quand une gestalt créative me tombait dessus. Ma vie d'écrivaine m'a permis d'arriver à vouloir dire à mes vieux « Je vous dois toute ma reconnaissance. » We walk on the bones of our deceased, most of them unsung heroes. J'ai eu de la chance d'être poète officielle de ma ville. En m'engageant dans maintes événements à travers l'Alberta en tant qu'ambassadrice littéraire, je suis arrivée à connaître mieux mon monde, à mieux voir ma province, même à appréhender notre place au Canada et à apprécier la pluralité d'où je vis, d'où on vient, à ressentir encore plus profondément l'impact de l'immigration sur les gens qui nous viennent toujours et encore de partout dans le monde. Cela m'a épaté de faire l'expérience d'entendre une diversité de langues et de dialectes qui se parlent ici dans le Far West tout le temps. Chez nous, imaginez ça, cette richesse culturelle.
J'aime que faire ma part, c'est devenu faire de l'art. Je crois que chaque individu compte et que les arts appartiennent à tout le monde. Chaque personne a un besoin fondamental de créer sa propre expression, de trouver sa voie, et qu'en la poursuivant, chacun a énormément à contribuer. Je crois que la vie culturelle d'une communauté se crée et se recrée constamment à partir de ce besoin fondamental d'aller puiser en soi, d'apporter quelque chose de soi-même et d'oser vouloir aller vers l'autre, connaître l'autre. Au bord d'un cours d'eau, au cœur de la ville de Banff, j'ai pris conscience que l'eau, c'est jamais la même. Comme le flot du temps qui coule entre nos doigts. Depuis, je peins, comme en transe, une série d'aquarelles pour capturer ce feeling d'harmonie. Je vois la vie comme ça. Le grand fleuve de la créativité ne s'arrêtera qu'une fois arrivé à l'océan, là où l'on disparaît. Il me semble qu'ici, en Alberta, il y a de quoi. Il y a de quoi de grand. Qu'il y a de la place. Hey, Pépère! On est bien tous du monde, hein? J'espère que bientôt nous nous retrouverons sur la scène avec vous tous. Ce qui coule dans mes veines, c'est pas du pur sang, non pas du blue blood, c'est du sang d'ouest, c'est du mixed blood. C'est le sang des saisons, c'est l'eau de la creek, l'eau de la ditch, l'eau de la fonte des neiges. C'est la sève qui coule. C'est le son des feuilles de trempe de peuplier qui dansent tout l'été. C'est le son du vent dans le linge s'accorde. C'est le son du vent, le son du vent qui sent bon. Ce qui coule dans mes veines, c'est pas du pur sang, non pas du blue blood. C'est du sang